yma yn y canol I ni wedi bod yn edrych. Ni wedi bod yn dilyn y cysadlu, cysadlu brwd iawn wrth gwrs. A yn gynta ar hyn o bryd, ni'n gweld eiddo Gareth Williams o Gaergrydydd, Thistledown Golden Zumba, a'r ferch wedyn Kate yn yr ddangos. Mi oedd hi yma yn y bolest dair oed am y nath I ennill, wrth gwrs. Wedi cael ei magu gan Sandy Anderson, mae'n enw cyfarwydd iawn wrth gwrs, fe sy'n berchen sioe ceffel y flwyddyn. Ond yn eiddo I Gareth Williams, y tad wedyn mynach Bucania ar fam Thistledown Gabot. Yn adran y Merlod Cymreig ar hyn o bryd. Merlod Cymreig wrth gwrs. Wrth gwrs, adran B. A'r garden goch wedi cael ei roi. Fe ddath yn headfant. Colli'r ebol. Ond ddim wedi colli'r rheban coch, wrth gwrs. Da di. Yr holl bwysig. Yr rheban holl bwysig yn ni. Yr un mor bwysig ar ebol. Byddwn i'n dweud. Yn rhyfedd iawn, cwpodd Gareth pan oedd yn dangos yr adrenec synod Lady Lillian sawlydd yno a bydd yna lluniau draws Facebook a bobman o Gareth ar y llawr gyda'r ebolus ond bron i'r un peth ddigwydd fyna ond yn lwcus iawn fe ddalodd e yn yr ebol. A ddigwyddodd yr un peth I David Oliver a ath ymlaen I ennill. Yn wir. Ware teg. Rhywbeth am hynny mae'n rhaid. Yn dos. Boblogaidd iawn hon, yn dwi. Ac adran bir ddim yn gallu cael ei groesi Na, gan neb arall. Adran bir yw hein, felly dosbarth y gaseg ifanc. Llongyfyrchiadau gwresog felly, y mae ni'n edrych ar ganlyniad arall gyda'r adran bir I gaseg fagu ifanc ac yn mynd ar gystadleuaeth yma ar garden goch. Mae dan I Thistledown Golden Zumba yn eiddo I Mr Gareth Williams. Llongyfyrchiadau gwresog iddyn nhw. Yn ddiwrnod llwyddiannus iawn ac yn ddechrau llwyddiannus iawn I ddydd iau yma yn y sioe.